oògùn fún ẹni tó mu ọtí tá a fẹ́ jẹ́ kí ó fi ọtí sílẹ̀, abẹ́ni tó mu sìgá tá a bá fẹ́ kó fi sìgá sílẹ̀, abẹ́ni tó mu gbó tá a bá fẹ́ kó fi gbó sílẹ̀. Síwájú kó tó ṣiṣẹ́ yìí, nǹkan tó bá lágbára àbí tó bá ṣiṣẹ́ yìí tán fi sákàǹtì àwọn ọmọ aláìní. Account number ní fáwọn ọmọ aláìní 0123214254. Account number fáwọn ọmọ aláìní 0123214254. Global Dahiratu Dhikrlahi Islamic Organization, Wema Bank of Nigeria. Gbogbo ẹnikẹ́ni tó bá ń mu ọtí tá a fẹ́ jẹ́ kó fi ọtí sílẹ̀, àbí tó ń mu sìgá tá a bá fẹ́ kó fi sìgá sílẹ̀, àbó mu gbó ni tá a fẹ́ kó fi gbó sílẹ̀, ẹ bá mi gbìyànjú, ẹ bá mi wá èyíkéyìí nínú sìgá, èyíkéyìí nínú sìgá tí wọ́n máa ń mu yẹn, ẹ wá igbó díẹ̀, ẹ wá ìkamùdùn méje, kòkòrò ìkamùdùn ẹ lọ rà léwé ọmọ méje, ẹ wá odidi epo asán ẹyọ kan. Ọtí ẹ ti wá ọtí sílẹ̀, ọtí tẹ wá sílẹ̀ yẹn, ẹ gbìyànjú kẹ́ gẹ́ẹ̀tì omi ọmú ajá bó ṣe wù kó kéré mọ́, ẹ dà sínú ọtí yẹn. Ẹ gbìyànjú kẹ́ gẹ́ẹ̀tì omi ọmú ẹlẹ́dẹ̀ bó ṣe wù kó kéré mọ́, ẹ dà sínú ọtí yẹn. Ẹ wá jó odidi epo asín yẹn àti ìkamùdùn méje yẹn àti sìgá àti igbó odidi atare kan, ẹ jó àwọn yẹn lọ́tọ̀. Tẹ́ bá ti jó tán, ẹ lọ kó kúnná, ẹ dà sínú ọtí tá ti mísì omi ọmú ajá àti omi ọmú ẹlẹ́dẹ̀ mọ́ yẹn. Pẹ̀lú ògo Ọlọ́run, ẹni náà nǹkan tó bá wù kó máa mu, kódà kó máa mu gbaná, kó tó fẹnu kan ọtí yẹn, kó tó mu bí mélòó kan, pẹ̀lú ògo Ọlọ́run kò ní dé díẹ̀ mọ́, ó máa rùn sí ni. Solution lélẹ́yìí, oògùn ìwòsàn ìtọ́jú èèyàn lélẹ́yìí. Ẹ ti understand? Fún ẹnikẹ́ni tó bá ní ìbéèrè, WhatsApp number wa lélẹ́yìí +2761295638 WhatsApp number wa +2761295638. Ẹ lè WhatsApp wa lórí ìbéèrè tẹ́ bá fẹ́ béèrè. So bó ṣe jẹ́ ni ẹ share káwọn èèyàn jàǹfààní ẹ̀, ẹ dẹ̀ gbìyànjú kẹ́ ṣe nǹkan tó tọ́. So kò ní mú tí ó bí ẹ̀ẹ̀mejì tí ó fi pa ọtí tì àbí sìgá àbí gbó àbí whatever tó bá wù kó máa mu, kó jẹ́ kó ké gan, ó máa fi ilẹ̀. So ó tún wá ní bá ṣe tún máa ń lò omi ọmú yẹn, omi ọmú ajá nìkan bá ṣe lè lò, omi ọmú ẹlẹ́dẹ̀ nìkan bá ṣe lè lò, igbó àti sìgá bá ṣe lè lò. Ó tún ní bá ṣe máa split ẹ̀ tá bá fẹ́ lò tó bá di kánjúkánjú tá a lè rí gbogbo èròjà yìí tó jẹ́ pé a lè rí gbogbo materials yìí. Ó tún ní bá ṣe lè lò tó jẹ́ pé a nídìí gbogbo èròjà yìí, tá bá ti rí kan nínú àwọn èròjà yìí, á dẹ̀ ṣe kí ni, á dẹ̀ perform. Bó ṣe jẹ́ ni àdúrà wa gba inshallah rahman. Mo ní kí n fi lè kí n fi ta àwọn olólùfẹ́ wa lọ́rẹ ni. Má sálẹ̀ mú wa ilẹ̀ nìkan yìí.